Ni sawa muti. Umeze neza. Turashima no kuri. Woba ngaha muri ino quartier. Aka gace niko tubamwo. Kumbe ngaha ndabona hari abantu baba bire bire kweri, nawe ndabona ababire. Mengura umusani. Ntacyo bibaye vraiment. Asha, je rero narinje ngaha. Ntaho menyereye, nanje kwa Basamiya. Ah, ntawe usanzwe. Uhandangira. Abasamiya ni kugiye moto. Yego. Ah, niwe ushaka gushika. Yego. Kwa kurangira ntacyo bitwaye, ariko manza gucora. Ibintu byose ni komisiyo muri iyi minsi. Niko bimeze, maisha muse, maisha. Sha, ushaka ifege, reka ndabe. Reka ndaguha ifege uhandangi. Akira basi uhandangire rero. Go muta. Kwa Basamiya naho imbere ubandanye. Uri umubana. Allô? Samia chérie. Nyaruka tugende, ndakurindiriye. Maze nk'iminota 30 mpagaze hano hepfo y'iwanyu ndakurindiriye. Utegura impuzu, oya zireke, nta kibazo, impuzu tuzogura izindi. Nta kibazo, ivyo bireke, we inguko nyene uze tugende. Ego, iminota ingahe? Sawa sawa, iminota 2 ni sawa, ubushitsi ngacu tugende. Okay. Sicimana ndamushikanye. Uri umukobwa mwiza we. Yo, ndabyemera. Mana urakoze. Urakoze n'ukuri. Mbega umukobwa mwiza we. Ndamurindira aha hanze ndabe. Ahazana n'abantu. Nta muntu mbona yaje ngaha. Umuntu. Ngaha haciye abantu benshi. Samiya we, mfasha mutama, mfasha. Ndagufasha iki? Mfasha mutama, mfasha. Samiya arancitse. Ni biki? Samia? Samiya. Be bakuroze ivyo bintu byo kumuvuga Samia. Aciye ngaha. Shira umutima mu nda umbwire, uwo Samia ni igiki kuri we? Umutima ni yuri. Ni igiki kuri we Samia? Samiya ni umugore wanje. Nari inyuma y'inzu nje gato, nsanga ikete imbere y'umuryango ngo ndagiye ntuzosubira kumbona. Abasore bubu usanga baguma umucamo nyene ubwo Mutama, mbajije gato bambwira ngo afashe iri barabara, mfasha. Aragucikanye. Ntawe mboneye. Ntawe mboneye Samiya. Ntawe mboneye Samiya. Bambariye ko aciye ngaha azana nyiri barabara. We Samiya we! Mutama, Samiya ni umugore wanje. Ancitse nomara abantu. Samiya we! Yo! Kumbe icyo gituma yatevye. Afise umugabo. Oui, allô. Ugeze he none? Nakurindiye kuva kare, nyaruka, nyaruka tugende. Waciye ahandi? Ah, haruguru kw'ikaburimbi. Sawa sawa, reka nze. Reka nyaruke, reka nyaruke. Reka nyaruke. Ko ntamubonaga basha. Yaciye hehe? Yayizimije. Numéro composé. Ya umukobwa Samia nibiki? Abantu bino ruguru sindavyumva Nukumpenda gusa. La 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 la. Ewe, ewe. Gute ga mupfasi? Mumufashe, muntu w'Imana, mumufashe, muzoba mukoze. Ko murushe cane? Isi yampereye ko mutama, fashe, muzoba mukoze. Ko mwahagira cane none? Ego, fashe mugeze mu gisagara, muzoba mukoze. Ico conyene? Ego. Nta kibazo, kare ngo mwicare ngahe imbere. Samiya, Samiya sha, nawe nakagendeye. Abakobwa ntibabikwiye. Amahera yanje nakoresheje mu kumuhira amashuri none antesheje umwanya. Samiya? Yego sha, Samiya. Umukobwa muremure? Samiya nije namufashije amashuri, ndamurihira, yiga araheza, ngo azoma urukundo, aranampamagara ngo nze kumutora. Ndaza arampenda, ndamusanga kw'ikaburimbi. Burya kw'ikaburimbi niwe nari kuraba, none yampende ndamubuza aha, ndasubiye inyuma. Umupfasoni urumva Uwo ntiyata. Samiya ameze gute? Umukobwa mwiza cane, avyibushe, arameze neza, aramufashije ubuzima cane, ntiworaba. Ego. Muremure? Ego. Agomba kwirabura? Eh. Jume ngo uwo muntu ndamuzi. Eka, umuzi gute none nawe? Ndamuzi. Ndamuzi kwera. Natari. Sha. Samiya. Samiya ntabaho. Ko nyene asha. Kugira. Kurira cane none. Niki? Asha, ibintu yankoreye. Samiya niwe ariko aranyangaza, mutamu, no muhira baranyirukana tuzese kubera Samiya. Yo, ehe, raba. Iki? Samwe, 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 Samwe! Qu'est-ce qu'il y a? Samwe. Manzu ndekure kwanza, reka nkurira urusaku ngaho. Nibiki? Nibiki? Uyu wa mugabo wanje nakubariye. Nibiki uyu na? We nibiki? Samwe, mama yanyiruka. We nibiki? Ndiko nakubaza, we nibiki? Mama yanyirukanye, Samwe. Uyu mutama duhuriye iwacu, kumbe niwe yaraje gutora. Ubu sindakwifatiye, ndekura. Ndakubwijije ukuri, ubu ndabonye umugabo wiwawe umbesha. Samwe, sivyo. Nta bya Samweli, ntabyo nshaka kumva. Bose nakubonye ari haruguru. Wowe kumbe waje kunyiba umugore wanje ngo abanyare. Nje mva mu caro. Nibiki? Ntufashwe n'amazuru akuranira. Mutama, ndagusavye uvuge make. Wewe duhuriye ku gatumba, uriko urajebajeba, kumbe sinanzi kuje kuwinda umugore wiwanje. Oya. Fata uruge. Samwe, Samwe. Ndakubwijije ukuri. Indi ubu ndabonye nyeneyo. Umviriza, Ahubwo mutama. ntangaje no kubona n'uyu muzinanye. Uyu ndamuciye ko mwibarabara, ansaba lift gusa. Haguruka kwanza wewe. Haguruka umanze ubimbwire neza. Wewe ndakubarira nti ndasigwanje ifise nyeneyo, ubu sindakwifatiye. Samwe, ibuka ni uwo mungu wa mbere. Ndekura have pura. Mufashe mutama. Mwumvirize uyu mupfasoni. Ufise ingorane nyabaje? Reka ndagusobanurire byose. Wewe hajya wambaza Samiya. Nakwihoreye ko Samiya we nawe ndamuzi. Samiya ndamuzi kuva kera mu gisagara, namufashe. Na Samiya murazina? Hajya nanje kumuraba ndamutora. Nico tuma nakwihoreye. Ambwira ndamutore ku ikaburimbi, ngezeyo ndamubura. Ca mfata intumbero yo kwigarukira mu gisagara Uyu kubaka urugo. mwahuriye he? Kuko n'ubundi je nahise umugore, naca mfata intumbero yo kwigarukira mu gisagara. Ngeze ku ikaburimbi mbona umupfasoni arushe, aremerewe nabi, yibungenze, asaba lift. Ndabafise ari abagore babiri. Rero ikintangaje ni ingene wewe twahuye ku gatumba nkakubaza nti umugore wanje baramucikanye, kumbe waje kuwinda n'uwa kabiri. Je namaye lift gusa, nta bindi. Wewe rero Samiya murazinanye? Samiya cyane, nije namufashije kuva kera. Niyo nanje kuraba, nta bindi. Uyu ntawe narinzi, uyu je nawe. Ah. Kumbe Samiya ni igikoko. Samwe si umuntu mwiza kuri wowe, Samwe, namwe nabikubwiye. Uyu namuciye ko kwibarabara gusa, mbona ararusha, araremerewe, asaba lift, ca ndamuha lift, nta kindi tuzinanye. Wa mukobwa ni igikoko. Wa mukobwa ni igikoko, chéri. Samiya wo muri ya mashuri. Nije namurihiye amashuri ndahera. Ahubwo raba mwisubiranire ko utombe ukamubona, naje nsubiye mu gisagara nubake rugume. Mada. Nta bundi buhinga. Mada. Ndagusavye umbabarire. Umbabarire, nukuri umbabarire. Jewe narahenzwe, narakubariye yuko ujya mukobwa yampaye umuti urahariye. Iyi ni dayimoni yanteye kubona mpeba umugore wanje afise inda, ngo ndiko ndakurikira igishama majonjo ca Samiya. Mfasha urondera hari urusengero aha hafi ncisheho, insengero ziruzuye, uraba umupasiteri atwambika impeta. Si ivyo nyene. Nubwo baratwambika impeta y'urufatiro, ntaco yemeze ko jewe mbaye iwawe, ikiziriko ushireko. Nukuri kwimana sinzosubira kuguheba kandi ndarahi mutama. Samiya yerekana nawe numva ari igikoko. Ubu uransindiye, ndakubwijije ukuri, ubu ndi uwiwawe. Samu, uzonkunda gasamu, ntuzosubira kunyiruka. Tuje muhira wubaka urugo. Ahubwo ni ivyo, numva ko mufashe intumbero nziza. Urabona ararushe, mutahe musubire muhira aruhuke. Ararushe. Naje mfashe intumbero yo kubandanya muhira. Mutama, umugore wanje aragucitse, genda wubake. Nta n'isoni, umutama nkana gutya uraciruka inyuma y'inkumi. Ahubwo genda. Kura urwamo. Reka ahubwo ndamuha isakoshi yiwe. Zana iyo sakoshi. Gende wubake urugo. Aragucitse, ndakubwijije ukuri. Hoho, ewe uyo muhuriye burya rero. Genda kubwira ikintu kimwe, jewe sinkunda uburofa. Aho uransigurira neza, umbarire uyu mutama iyo muvanye gusa, ivyo tuvyihoze. Jewe mada, nukuri kw'Imana, uravye Sami ivyo yankoreye, urazi wacu iyo hari aha namuhize, ndarondera ikaritiye ku yindi, uyo si umuti yampaye. Agasoma wari wibagiwe ukuntu yagutaye, wabuze n'umuntu akaba ari je ndakuba hafi, mugubu wari unyirukanye. Vugisha kuri chérie, Sami yarateye ubwoba. Je sinobivuga ngo birasanzwe, imuyinga gushika ibujumbura n'amaguru ndondera umukobwa, he nta n'ibirato nambaye. Ejo baransombye kirya gisusu sindagi. Tugende twubake, nakwemereje ko utazosubira kugucamo uraka ca ngaha. Leno. Leno. Oui, mabuja. Wese nkubwira ko nshaka kujya muri ville kweli. Banza uze umanagura umuduga. Ndashaka guhita ngenda. Hajya cemete ndayihanagura. Okay, gira vuba, tebuka, tebuka, ndashaka kugenda. Ajya yigira uhatari rindira. Chérie, maze ndagukumbuye. Ubuse twabonana gute? Mbabarira mu minota 5 ndaba nkugezeho. Bébé, ndaje murebe. Ngo chérie, ngo chouchou. Zana telefone. Mana yanjye, no telefone si iyanjye. Ni wawe, ariko ninde uri kurabwira ngo bébé, ngo Bébé, chérie? Chérie nyine. Nawe birakubabaza. Sigaho ncamo. Ngucamo iki? Ngucamo iki? He, reba telefone si iyanjye. Umuntu muriko muravugana ninde? Ucizikura. Kumbi nawe urafuha. Kumbi nawe urababara. Ndababara nyine. Ah, raba iyo nimero Ni chérie rero. wanje. Nyine yirawe umuhamagara umubaze uwo ari we. Ndabo muriko muravuga. Mubaze. Mbeko ntabona umuntu umwe mwariko muravugana. Ntabwo uyinkuye ku gutwi. Nimero none igiye he? Wowe urababazwa nuko mubwiye umuntu chérie. Birambabaza none. Uragira umugore umutima wanje. urafuha wowe. Ndafuha ariko umugore Hama wanje. ibyo uguma ugira wumva ko None ntafuhiye umugore mwiza nkawe, nufuhirane. Kumbi ibyo ukora byose nawe ufite umutima wo kubabara. Chérie, njye ndagukunda. Mbwira abasoma ko N'umunsi muravuga. n'umwe sinshobora guca inyuma ntawe navugana nawe. Karaga ikintu ko nabiyumvishe winjiye, nkavuga reka ndabe nawe ko ufite umutima wo kubabara. Ibyo unkorera buri munsi birambabaza cyane. Njye sinshobora kuguca inyuma na rimwe, kandi sinanakubabaza n'umunsi n'umwe. By'ukuri. Wowe jya ukora ibyo ukora nta kibazo. By'ukuri chérie. Nanjye ndisubiye. Narakubabaje cyane. Oya, Maze gukora umbabaza. ibintu byinshi bibi, byinshi bibi, byinshi bibi. Naramenyereye. Ariko Ntuzanabihebe, uzigumire muri ibyo. Oya. Chérie, ntabwo nari nzi ko ushobora kubabaza nuko nanjye bantereta. Umva chérie. Ni umukino nagukinira. Narakubabaje cyane, ndabizi. Chérie, Ndakumvishe. Kwanza banza umbwire. Basi ndagusabye. Nambaye impeta yawe. Impeta yawe iri hehe? Njye izanjye ndazambaye, iyawe iri hehe? Ishobora kuba yatakaye kubera hari narabaye muto, haba hato, igashobora kuba yavuyemo yatakaye. Kubera icyo unkorera ibintu nk'ibyo njye ntabigukorera? Njye ndagukunda, sinzapfa nkukorera ibintu n'umunsi n'umwe. Umva bébé, naje ndagukunda. Chéri, uzambabaza kugeza ryari wowe? Chéri, ndagusabye, imbabarira. Oya, Mbabarira, oya, ndagusabye. Uraza. Reka. Nagukoreye ibibi byinshi, ariko Chéri, mva nkubwire, reka chéri, basi, ndarushe, ndananiwe, umutima wanjye urananiwe. Nta n'ukwicara hasi. Reka mpindure impuzu, duce tugenda ahantu twicare, tuganire byose tubiheze. Iki icyo unyereka? Ikintu ndakwereka, we reka gusa. Hehe? Njye ntawe najyana nawe, chéri, ntawe najyana nawe. Reka mpindure impuzu, ndakwereka aho tuja, ntaco. Chéri, imbere ya byose mbanje kugushimira kuri aka kanya umuhaye. Nakubwiye yuko hari akantu ngira ndakubare. By'ukuri chéri, naraguhemukiye cyane mu buzima, ariko muri kano kanya nafashe umwanzuro wo kuza kwirega ko ibyo byose ndigaye. Nsa n'uwumvise ijwi ry'Imana rimbarira ati: "Va muri iyo nzira nimba udashaka ko upfirayo." Nawe kureba ibi byinshi, kandi ndagushimira ku rukundo wampaye, nta kibi ndakubonako. Mugabo jewe naguhemukiye cyane. Nje ndashaka kumenyesha yuko nahora ndagucamo, byarashitse ndakunda umukobwa, uriya umukobwa yitwa Samia. Ndakunda Samia, ndamufasha muri iki gisagara, ndamurihira amashure, araheza amashure. Mbere no ngaha wabonye nagiye ndaguhenda utazi ibyo ngiyemwo, ni namukurikiye aho yaduze iwabo ruguru kugira ngo nshobore kumuzana mu gisagara, ndamupangira ahantu tuze turabana, bana nawe, nongera nja kuri uwo Samia ndagucamo. Ndagushima ku rukundo wampaye kuva tubanye, nturampemukira, ariko je naragwemukiye cane. Iyi si tuvuka turi abana, tukayizako twigisha byinshi. Hari abo yigisha byiza, hari n'abo yigisha bibi. Rero jewe byarashitse mba muri abo isi yigishije bibi. Isi yaranyigishije bibi, ndawugirira nabi. Wambereye umufasha mwiza, ariko jewe sinakubereye umugabo mwiza nk'uko nari nabigusezeraniye. Rero je naje imbere yawe nko kugusaba imbabazi, chéri, ni ukuri, kandi ndabikuye ku mutima, umbabarire. Chéri, n'iyo byaba utabivuyemo, ntabwo byambuza kukubabarira. Njyewe ntabwo ariko meze, kandi ndashaka kubwiza ukuri yuko ibyo byose wari urimo nta na kimwe ntarinzi. Byose nari mbizi. Ari uwo Samiya ko wamurihira ishuri nari mbizi, uko washyiraga abandi bakobwa amafaranga byose nari mbizi. Gusa surprise kuri wowe, abo wita abagenzi nibo basubiraga inyuma nanjye bakantereta. Barawuterese? Barantereta. Chéri wanje Latifa, none warabemereye ibyo bakuterekamo? Njye ntabwo ndi nkawe. Ndagukunda kandi nkatinya n'Imana yo mu ijuru. Ntabwo ibyo nabikora kandi sinzanabikora. Wa mugani ngo ubondabonda abonwa n'uwuhagaze. Aha nari nzi ko ndi umuhinga, ibyo byose ndabikora atanakimuzi. None chéri, warabimenye, uranuma, urihorera. Neza cyane. Gusa ndashaka kubwira ikintu kimwe: ndashaka ko ndahirira atari bya bindi byawe byo kuza buri munsi ukambwira ngo: "Chéri, ndarahiye sinzasubira." Kuko uko urahiye utinya kuvuga izina ry'Imana. Uyu munsi ndashaka kuvuga izina ry'Imana, ukandahirira ubikuye ku mutima, ukarahira izina ry'Imana, nibwo nguha imbabazi. Chéri, nta kindi kintu gishobora kunyemeza ko uri mukuri. Pfuka ubwize Imana yawe ukuri. Nshobora wagitebeje ku makosa nagukoreye, gufukama n'ibisanzwe. Ndagusabye umbabarire, kandi ntabyo nzosubira. Unyemerere umbabarire. Ndahiye imbere y'Imana isumba byose ko ntazosubira n'igihe na kimwe. Nsubiriye, ushaka uzonca izose unkureho mfe, ntaco nzoba maze muri iyi si, canke uzogende nawe ugira ibyo ushaka, kuko sinzoba ndi umugabo abereye urugo. Ntaco nzoba nkimaze imbere yawe. Ntabwo nshobora kukwica cyangwa nkore nk'ibyo wakoze. Ahubwo nuramuka wongeye, njye nziyica umbure. Oya, oya chéri, ndaje sinshaka kubura. Ndagusezeranije ko ntazosubira. Na jenje kandi sinzobisubiramo. Chéri, ntabwo uzongera. Sinzosubira. Ugiye kumbera umugabo nk'uko wari umugabo wanjye kera utuje. Cyane rwose. Chéri, ndakubabarira. Ese kurizwa n'uwawe mugabo? Ese kurizwa n'uwawe mugore? Bigatuma wicuza, bikakwibutsa kahise kawe. Umugore aciye ubwenge wo mukura he? Mbega n'umugabo w'umutima yova hehe? Umva ibanga musabe uwamuremye, ni wa munsi ubu bukwiriye. Hey, paradiso, urugo rwiza ni paradiso, paradiso, wo. Urugo rwiza ni paradiso, paradiso, wo. Urugo rwiza ni paradiso. Félicitations kububakanye ari uko mwashimanye, mwavanye kure, ntimwatoranye ijoro, murabo kwizigirwa, mwashikije amasezerano. Ubwo ruraziga mu rugo rwawe. Nawe mutware, shigikira umufasha wawe. Kuri iyi si muri babiri, ntibabavangire. Nagerageje kumwibagira, ariko byananiye. Ngira ngo ntoyitiro nkamubona muri ya mafoto. Ntaco namukoreye, ntaco namugize, niwe yihitiyemwo arandeka. Oh. Aya marira yanje azoyasubizwa, kuko byose tubirihira munsi y'ijuru. Yo yarambabaje, aya marira yanje azoyasubizwa, kuko byose tubirihira munsi y'ijuru. Yo yarambabaje. Hari ifoto turi kumwe nasibagira, antwengera, amaso yanje akanyereka ko atawumuruta. Niba narakosheje, nari kwikosora, canke nyimba yariheze akampanura kugira ngo menye uko nzo kwifata kubukurikira. Telefone ni yanje. Iyo ni kwawe kandi. Iya urukundo rugugwa ukwawe, Samya, ntikwari kuncika. Nosavye fagitire nkariha ayo mahera. Oh, baguhendesha chéri, kuko nikirondegwa kikaboneka, kikaboneka. Aya marira yanje azoyasubizwa, kuko byose tubirihira munsi y'ijuru. Yo, yarambabaje aya marira yanje azoyasubizwa, kuko byose tubirihira munsi y'ijuru. Yo, yarambabaje. Ndatahuye icyatumye mpemukirwa, nigize umuhinga nihitiramwo, kandi uwahitiyemwo Adamu akamuha Eva niwe yari kumitiramwo. Nanje nananiwe no gufukama ngo ndamusabe unkwiriye. Nditahuye Mana, ndafukamye, umumufasha wanje ankwiriye, urubavu rwanje.